Ирон адӕм сӕ хъӕбатырдзинадӕй кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой иннӕ адӕмыхӕттытӕй. Кӕдфӕнды мӕ цыфӕнды уавӕрты дӕр ӕвдыстой сӕ хъару мӕ ныфсхастдзинад. Удварны уыцы хорз миниуджытӕ нын баззадысты нӕ рагфыдӕлтӕй. Ирон туджы бахсыстысты мӕ хизынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Суанг ма рӕзинаг кӕстӕртӕн дӕр айхъуыст сӕ хъӕбатыр уӕндон ахаст нӕуӕдзӕм азты хӕстон архӕйдтыты, сӕ удуӕлдай къахдзӕфтӕ гуырдзиаг лӕгхорты ныхмӕ. Иу ахӕм хъӕбатырдзинад равдыста 1992 азы дыууынӕм майы Зары фӕндагыл гуырдзиаг лӕгсырдты ӕрхъулайы бахауӕг иуӕндӕсаздзыд Къӕбысты Батрадз дӕр. Матиуимӕ уырдӕм хъомосыдӕй сорди сӕфгӕ дӕр иумӕ фӕкодтой. Мӕ фӕсайсӕди, уӕдӕй дӕлӕ охизын кодтон, мӕ мын одопрошу, здом тохдом ошӕун, кӕнудтом машинодом мӕ ноирвӕсси. Мӕ ӕз кӕсын йӕ фӕстогушка подъезды. Мӕ фӕстохотӕй смоуын, дымӕуын, пису фӕстохотӕн зна, фӕлмӕ зӕгъын фӕстохот, фӕлмӕ зӕгъын офтӕ кӕсын. Ӕнахъом кӕстӕр йӕ чысыл уд радта йе мзӕххон адӕмы фыдбылызӕй бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Ӕнӕазым сывӕллон ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, цы стыр тӕссаг уавӕры уыд йӕхи рӕзинаг уд. Кӕцӕй зыдта хурбӕллон хъӕбул, гуырдзиаг националисттӕ сабиты туг нуазыныл дӕр кӕй нӕ ауӕрстой, тӕппуд лӕгхортӕ сӕ хотыхтӕ кӕй истой сабитӕм дӕр. Афтӕмӕй абон онг дӕр сӕхи Хуыцауы адӕм хонынц. Цымӕ уыцы ӕвирхъау цау куы арызтой, уӕд сыл сӕ Хуыцау цӕмӕннӕ ӕркалд знӕт балбирӕгътыл? Уыцы сау бон Къӕбысты Батрадз цы машинӕ луыд, ууыл лӕгсырдтӕ тӕвд нӕмгуытӕ куы нызгъӕлстой, уӕд чысыл лӕппу фергъиау, фӕлӕ нӕ фӕтарст. Йӕхи никӕйауон ӕмбӕхста, фӕлӕ ӕргӕпп кодта машинӕйӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ цы машинӕтӕ цыдысты, адӕмӕй йедзагӕй, уыцы бӕлццӕттӕм йӕ дзыхыдзаг хъӕр кодта, фӕстӕмӕ аздӕхут, зӕгъгӕ, ам ӕхсгӕ кӕнынц. Афтӕмӕй сӕ фервӕзын кодта мӕлӕтӕй. Йӕхӕдӕг та бацис знӕгты амӕттаг. Къӕбысты Батрадзӕн кӕд Зары хъӕу йӕ райгуырӕн хъӕу уыд, уӕддӕр ӕй фыдызнаджы адзалӕй нӕ бахызта. Зары хъӕдӕй йӕ бӕлӕстӕ аууон дӕр нӕ бакодта. Фыдӕнхъӕл фесты йӕ ныййарджытӕ дӕр. Хӕлыцы ӕнамонд хабар цы бон ӕрцыд, уӕд ӕз дӕр фӕцӕйцыдтӕн мӕ хӕдтулгӕйыл Зары фӕндагыл, Ӕвыцы фӕндагыл. Ӕмӕ Зары суадоны цур баурӕдтон, дон систон фӕндагыл мӕ мастӕвдон машинӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ дарддӕр ацыдтӕн. Хъӕды иудзӕвгар куы ӕрцудтӕн, уӕд мӕ хъустыл ауад чысыл сабийы хъӕлӕс. Аздӕхут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ ахъуыды кодтон, гӕрӕхтӕ нӕ фехъуыстон, фӕлӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, кӕннод къӕдзӕх ралӕбырди, кӕннод то бӕлас рафӕлдӕхт. Дарддӕр разылдтӕн ма раздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Цы хабар дзы уыдис, уымӕн ӕз не сбазыдтон. Къӕбысты Батрадзыл 11 азы йеддӕмӕ нӕма цыд. Ахуыр кодта фарастӕм астӕуккаг скъолайы, уарзта математикӕйы предмет. Ӕмӕ куыд йӕ кары сывӕллӕттӕ, афтӕ уымӕн дӕр уыд йӕхи бӕллицтӕ. Фӕстагмӕ математикӕ тынг бауарзта. Нӕ ӕхсотӕй радтон, зӕгъӕм, ма иу кӕрзӕн ӕрбахӕсс-ма, ма дам сосумӕ. Сте, зӕгъӕм, нымайын бозун, зӕгъӕ, зӕбӕх, пятый класс уже фӕкодта мӕ. Йӕ фыд-иу ӕвизӕрста лӕппутӕ, дам, афтӕ, хай, дам, йӕ бынат мӕ косат, дам, сывӕрджыни. Ницӕмӕй тарсти. Тынг мӕнӕ ма Гуырдзы автобус авторосайсадис. Далия едай Тбилисӕй уыди, Гурӕй уыди нӕ зонын. Уырдыгӕй, дам, фӕзмыдтой, стӕр кодтой мӕ, дам, дур систон, мӕ, дам, цӕлдур фехстон. Ӕз, зӕгъын, писо афтӕгӕнӕн куыд ис, зӕгъын, уый гӕнӕн нӕй, нӕ мӕ фӕндыдис, уӕддӕр мӕ сывӕллон иууылдӕр сӕ хъӕстӕ схъомыл кӕнӕм, уыдон сӕ афтӕ хъомыл кӕнынц, мӕ мах дӕр афтӕ кӕнӕм, уый мӕ нӕ фӕндыдис. Мӕхӕ хъомылгӕнӕг уыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕн иуыл ӕви амыдтам скъолайы дӕр мӕ алыран дӕр. Бустӕ-иу нӕ лӕууыдысты, мӕ-иу ссыдис семӕ, мӕ-иу хӕсӕнгорзӕй ӕви сывӕллон, нырма иуӕндӕс азы уым сӕххӕсти. Мӕ хӕсӕнгорзмӕ хъуамӕ агайгӕ дӕр ма кӕна, фӕлӕ-иу райста мӕ-иу ӕхсгӕ дӕр кодта, кӕйдӕр не хста. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыд зӕрдӕхӕлар, нӕзивӕг, сыхӕгты фӕдисон. Алкӕимӕ дӕр ардта иумиаг ӕвзаг, скъолайы дӕр мӕ сыхы дӕр. Тынг ӕмбаргӕ сывӕллон уыдис, коммӕгӕс лӕппу уыдис. Ом ын сыхы чи сфӕнды ма загътаид, бинонтӕн хо уыдис, мӕ уыдис. Фӕлӕ-иу ын чи сфӕнды ма загътаид, нӕхъӕн сыхӕгтӕ-иу ыл кодтой, куыд коммӕгӕс сывӕллон, дам, у. Хӕстӕджытӕ уарзаг уыдис, ӕрзылдис-иу сыл, ӕви-сӕ-иу ӕрзылдис-иу сыл алкӕуыл дӕр ӕмӕ-иу сӕ хъӕу бабӕрӕг кодтаид. Уӕлдайдӕр усы тыхст рӕстӕджыты. Нӕдӕр-иу нӕ фӕндыди нӕмгуытолырдыгӕй сыдысты мӕ сӕмӕй мо сыдаид, мо селӕр сыдаид. Уыцы маройы бон йӕ фыдыфсымӕр Виктор дӕр уыд Батрадзимӕ. Бабын сты знаджы къухӕй. Баззади сын дыууӕ хъӕбулы сидзӕрӕй. Батрадзы ныййарджытыл сӕ дзӕнӕттаг хъӕбулы фӕстӕ фӕтых ис маст. Нал сӕрӕн кӕнынц. Йӕ мад Светланӕ куыста Цхинвалы районы Ксуисы астӕуккаг скъолайы ирон ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ ныууагъта йӕ куыст, кӕй фӕрынчын, уый фӕстиуӕгӕн. Моколмо чи бавзарӕд Ирыстоны дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр, алкӕцы модӕн дӕр мӕ фӕнды мокӕй зӕрдӕ фӕрисса, ӕз никуы никӕй ралхъыстон ӕппындӕр. Алчидӕр йӕ хъӕбулты кӕронмӕ дзӕбӕхӕй схъомыл кӕнӕд, доргъуӕрӕгӕй йе фӕзӕрӕд алкӕй хъӕбул дӕр. Нӕ йын бантыст рацӕрын, нӕ бафсӕстысты йӕ ныййарджытӕ йӕ хурӕй, йӕ худгӕ цӕсгоммӕ кӕсынӕй, фӕлӕ йӕ рухс ном баззайдзӕн ӕнустӕм ирон адӕмы зӕрдӕты, куыд Ирыстоны чысыл лӕппу-хъайтар ӕмӕ куыд ӕнӕбасӕтгӕ тыхы символ. Бирӕ адӕмы фервӕзын кодта ӕмӕ сфӕнд кодтон, цӕмӕй цырт сӕвӕрон йӕ райгуырӕн хъӕу Згъоры хъӕуастӕу. Дыууынӕм май мӕ фӕндыди хъӕусы хъуыддаг саразын, цырт сӕвӕрын. Фӕлӕ нын цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕма нӕ бантыст. Ацы фӕнд дӕр уый тыххӕй ӕз сфӕнд кодтон цыртын сӕвӕрын. Ӕмӕ ӕз мӕлӕтӕй аивӕрзтӕн хъӕусы гыццыл лӕппуйы фӕрцы. Мӕ мӕ хъуыдыйы дӕр фӕзынд исты ӕмдзӕвгӕйыл ныффыссын. Дыууынӕм май. Рӕстӕг джихӕй ныллӕууыд, ӕрдз ӕдзынӕгӕй каст, хъӕд дзыназгӕ ныннӕрыд, риуы нал цыди маст. Хъызти хъӕдӕй гӕрӕхтӕ, уарыд бӕлццӕтты их, змӕлыдысты нӕ хӕхтӕ, бадти фӕндагыл мигъ. Знӕгтӕ кодтой сӕ кӕнон, нал цыд зӕрдӕты хъыг, зӕдтӕн уымӕт сӕ фӕдон калдта цӕстытӕй сыг. Сон Батырадз Къӕбысты снывонд кодта йӕ цард, бирӕ бӕлццон хъӕубӕсты здӕхта фӕндагӕй дард. Хъӕд нырхӕндӕг ныхъхъуынтъыз, знаг мӕлӕты ӕнгӕс, о нӕ Хуыцау фыдбылыз, Ирӕн макуал ӕрхӕсс.